Díomh agus fáilte go tuairbh céadaí I gcon bhío. Is mis Sheona ní Mháille agus bé mar mútar Feadóg Stáin agaí. An géad dá síos tumas go fólam cimpchaoi an adóg go chuineáil inar lámh agaí. Caithe tú do dhá ordóg a chur chúl na Feadóige mar seo, chun é iompar. An sin is féidir leat de lúdaíonn seo a chuineáil ag bun na Feadóige, chun é a chuineáil socair I do lámh. Nis tumas go trí nóta a ólam inniu. B, A agus G. Siad é B, chuireann tú do chéad bhéir bár na Feadóige ag an bol bhár mar seo. Sin B. An sin an darna nóta A, chuir tú an darna bhéir an chéad ceann eile síos. Agus G, chuireann tú an tríú bhéir inis an tríú fol síos. Inis déanú é sin a rís le chéile. So B, an chéad bhéir, A, an darna bhéir síos, G, an tríú bhéir síos. Uair amháin eile, B, A, G le chéile. Inis bígí clachta go dtíon chéad uair eile.